nga naggapo kini kadaniw dyan ba sa Trinidad iti nangalasawan amulong Cagayan. Wen kakabsat ken papagayam iti naldaw-aldaw ket makarik na tayo iti ayat. Yung maddadag iti saludsod iti puso ken kapanunutan tayo. Noan niya kadi iti ayat. Alawen kakabsat ken papagayam iti daytoy nga gundaway ket intayo manggegan iti sungbat dagiti saludsod babaen iti daniw di kadaniw dyan ba sa Trinidad iti nangalasawan amulong Cagayan. Daytoy ket napaulwan iti anya kadi iti ayat. Daytoy tayrik na no agring ka iti bigat. Jay isem mo no mabasam kay text na nga in ka na awat. Tayrik na idi in kaso na inawat nga agbalin partet biyag mo nga ingganat ingana. Kaya, naggana sa'yo. Daytoy daydirik na, no isunak ket kaduam. Dayragsak ken katawa yun no, da kayo ket agden na. Yan, naggana sa'yo. Daydipitik ti puso yung agmaymaysa. Jay arakop na aparalang ken ka. Itirabi, nusikan, inak makikita ket anyan iti daras ko nga mapan iti katreta tawapan kun ikumot kay napuskul nga olesta nya naggana sayang. Wen biyag ko daytoy barukong ko daytoy barukong ko ket inkameten pagpunganan uray lagtibayo agallo-allon daytoy pusong ko ay naggalasay. Ayan permitay ragsak ti barukong ko wenno barukong mo hindi bisungen na tay bibig mo idiin baga nati I love you nagimasan. Alagat imbagam meten iti I love you too yan ngem iti bangir nga banda daytoy met tay rikna nga mangdadael ken ka tay banag amang pasakit kadagiti pusom asinulatat ni laon na when nasakit nga ibagam nga siyak lang itilinaon ta pusom ngem apay nga idinaturog ta ket kunam nga nagtagtagainip ka ket inkugtarnak oray lalak natin nag iti baba. Anyan nagloko ka anyan iti rason mo tay tibigbigat nga makariingnak ket adda na kun iti sopa. Ayan yan naglokan wen harigat iti agayat aglalo no tay ay ayatem ket hanna kamit kayat. Han mo may pasugurado no agbalin met anasayaat tay relasyon nga librom wenno in kain surat. Wen nagpaiso iti agayat ket haan nga baring-baring tasikan tayag sangit ket si kameten tayag katawa nga dinar oras. Ayan.
Yan. Makilik na man. Ay nako, Diyos ko ya. When sayang dagiti lulwa. Ngayon ka paruaren. Nga awan iti kais-es kan namiten. Ngem ulay kasta. Manpay ti agayat lata. Wenno agayatak lata. Tati ayat. Isunto lata iti pakaragsakken ka. Uray man awanen isuna dita dennam. Adalat tatay pamilyam nga mga ayat ken ka. When iti ayat nga kunada. Kethan nga masapulan dayta. Sumangbay latta iti tiyempo nga adda mga ayat ken ka. Ngem madimet sigurado no ay ayaten na ka. At damit kay kunkunada nga no ayatem ket ayaten na kamit ngem hanak sigurado nagpaiso dayta. Glokon yan tinaramid ni kadanig dyan ba sa Trinidad makapasangit makapalek ken makalwasit nga kunada. Dagiti saludsod no anya kaditi ayat ket sapay kuma tadda iti na nasakduyo no anya kaditi ayat makapasangit makalulwa wenno makapakatawa. Ayan.